Mewn I draw y to Jane Morgan felly yn Hal y Sychu. Noswaith dda bawb, braf eich gweld I gyd. Croeso I sesiwn goginio gyda Doreen a goginio ar gyfer y Pasg y tro hwn. Anodd credu ble mae'r amser wedi mynd ers y sesiwn diwethaf nôl diwedd Ionawr llynedd, cofiwch. Fe dwedais pryd hynny, mae'r fwy ohonom ni'n mynd nôl blynyddau ers yn blant bach. Bod Doreen yn ysgol Llysylwel a fi'n ysgol Hal y Sychu, roeddwn yn mynychu yr un capel ac yn mynd i'r un ysgol Sul. Roedd gan Doreen diddordeb mewn coginio yn yr ysgol uwchradd ac wedi gadael yr ysgol bu yn gweithio yn y codor yn Llandeilo ac hefyd yn y gwesty tŷ mawr yn Brecwa. Roedd hefyd yn aelod brwd o'r ffermwyr ifanc ac mae wedi yn dal aelodau I goginio ac wedi bod yn llwyddiannus ar hyd y blynydde. Bu hefyd yn mynychu coleg tra'n gweithio ac ar ôl graddio, aeth I mewn I byd addysg fel athrawes goginio, nes ymddeol rhyw 2 blynedd a hanner yn ôl. Tra'n dysgu, fe wnaeth mentora nifer o ddisgyblion, a bu yn llwyddiannus iawn mewn cystadlaethau, a nifer wedi mynd ymlaen I gystadlu'n genedlaethol mewn mannau fel Coleg Westminster a Coleg Denman, ac wedi bod yn llwyddiannus yno. Gofynir iddi'n aml I feirniadu mewn cystadlaethau goginio yn lleol ac yn genedlaethol. Ac falle bod rhai o chi wedi clywed I ar rhaglen radio Emma a Tristan bore Dydd Gwener diwetha yn siarad am scones. Roedd yn wych Doreen, ac fe gath merched y wawr Menchbach hefyd. Doreen yw cynrychiolydd rhanbarth Caerfyrddin ar y pwyllgor Gwyr a Hamdden, ac rwy'n ffodus iawn o'i chael fel ffrind, sydd ond y byw rhyw filltir wrthi yma yn Hal y Sychu, ac mae'n barod I fy helpu gyda unrhyw beth, unrhyw amser. Diolch yn fawr I ti Doreen am bodloni I gwneud y sesiwn yma, a diolch enfawr hefyd I Hazel am y recordio a'r golygu. Cafodd y 2 ohonom llawer o hwyl yn paratoi, ac fel gewch chi weld nawr. Cewch gyfle I ofyn cwestiynau I Doreen nes ymlaen, a hefyd mae croeso I chi roi unrhyw gwestiwn neu sylwadau yn y chats. Felly draw ato ti, Hazel. Diolch yn fawr iawn. Wel, helo, a croeso nôl yng nghartre I, Doreen Martin, a dwi'n aelod o Clwb Gwawr Cothi a Merched y Wawr Abergorlech yn Sir Car. Mae wedi dod yn adeg y Pasg yn gynnar yn nghartre I, achos dwi wedi bod yn bisi paratoi cwpl o fwydydd I roi syniadau I chi falle I fynd ati goginio ar gyfer y teulu a'r plant sydd lle mae'r Pasg yn digwydd mewn rhyw 2 wythnos I fis. Felly ar y bwrdd fan hyn, dwi wedi gwneud y cacen Pasg fan hyn, cacen simnel cec yw allan o ffrwythau, mae'n mynd smith ynddi a marzipan ar y top fel chi'n gweld. Dwi yn mynd I wneud cacen arall nes ymlaen. Wedyn ni beth arall ni'n meddwl am adeg y Pasg yw'r bisgedi Pasg. Gallwch chi gwneud nhw gyda torro'r cylch a rhoi cwrren syndod nhw, neu dwi wedi prynu torro'r cwningen a wedi gwneud nhw dyma bach mwy special felly ar gyfer y plant. Mae'n rhaid cael rhywbeth mas o siocled, felly dwi wedi paratoi rhain hefyd. Nythiau bach yw'r rhain, yn y siocled tywyll dwi wedi defnyddio shredded wheat, mae gyda fi dyma bach o fenyn a syrep ynddo nhw. A wedyn ni wedi malu'r shredded wheat mewn i'r siocled. Wedyn ni gyda'r siocled golau, dwi wedi defnyddio Weetabix, defnyddio'r un rysait, a wedyn ni rhoi'r 3 wy bach yn y canol I creu effaith nythiau bach ar gyfer y Pasg. Symud ymlaen fan hyn, a gyda fi fan hyn, siocledi bach, rhai fi wedi prynu. Dwi wedi torri nhw yn barod fel y hollow eggs, ond byddwch yn ofalus, dyn nhw ddim yn rhwydd iawn I dorri ar y sim, achos ma'n eitha
eitha gwan gyda'r gilledd. Felly, dros y gwanieth, achos dwi'n mynd i llenwi rhain gyda rhyw fath o lemon mousse neu cheesecake nes ymlaen. Hot cross buns, wel, mae'r rhain wrth gwrs yn rhywbeth boblogaidd iawn bob blwyddyn. Dwi ddim wedi gwneud nhw, dwi'n dylan law lan i bod yn onest, ond dwi'n mynd i creu pwdin mas o'r rhain yn y funed, achos maen nhw'n gallu bod maen nhw'n sychu yn gloi, maen nhw'n hyfryd amser maen nhw'n ffres neu wedi tostio, ond dwi wedi meddwl am ryw syniad bach arall i ddefnyddio nhw lan. A wedyn ni, mae gyda fi pate QR, a mae gyda fi fan hyn torch. Dwi'n mynd i wneud torch sawrus, a dyma torch melys. Dwi wedi prynu'r meringues hyn, maen nhw'n gael yn bob siop, a dwi'n mynd i llenwi rhain, a wedyn i addurno nhw gyda mefus a chydig o siocledi ac yn y blaen. Felly dwi'n barod i ddechrau. Reit, dyma fi'n mynd i wneud y buns croes poeth i chi. Mae gyda fi 5 rai bach fan hyn, yn hytrach na defnyddio rhai mawr, a mae gyda fi disgyl bach sgwar wedyn ni un gwydr. Felly, 2 fi i ddechrau te, mewn i'r jwg, a'i gymysgu'n dda. Chwithio fan hyn, a dwi'n mynd i ychwanegu siwgr custard 1 ounce. Dwi'n mynd i wneud rhain, dyma bach mwy anghyffredin, bach mwy special hefyd fi'n credu, achos dwi'n ychwanegu dyma bach o 2 lwyed o Baileys yn y cymysg, a wedyn ni hufen dwbl, bron hanner peint mewn fyna. Gallwch chi ddefnyddio llath os chi am, dwi'n gwneud dim gwaniaeth, ond mae'n gwneud edrych bach mwy gyfoethog i fwyta. Reit, dwi wedi, lle i ddangos i chi nawr, rhoi menyn yn yr buns yn barod. Wedyn ni dwi'n mynd i rhoi nhw mewn yn y ddisgyl. 4 ono fi'n credu bydd yn mynd mewn. Ond dwi'n meddwl hefyd, falle defnyddio'r tair fach hyn, jyst i codi'r cymysg lan. Os chi'n gallu gweld. Na ni. A wedyn ni, dwi'n mynd i allws hwn mewn. Ond byddai ddim yn rhoi yn y ffwrn yn syth, achos dwi eisiau'r hufen i signo mewn i'r buns hyn. Gallwch chi weld, fi ddim eisiau rhoi'r hufen dros y croes ar y top. Nid yn araf, mae jwg fel hyn yn gweithio yn gwd. Osgu fe lawr. Mae eisiau rhyw 5 munud, 10 munud falle arno hwn i signo mewn cyn iddo fi mewn i'r ffwrn. Reit, dwi'n defnyddio fe, ddim wedi wastraffu. A wedyn ni, dwi'n mynd i ddefnyddio cwbl o'r chocolate chips hyn, achos mae pwdin cyfoethog ar un gyda Baileys a siocled. Gallwch chi ddefnyddio ffrwythau cymysg os chi am, os yw'n rhaid i chi ddefnyddio'r Baileys. Jyst rhain cael mynd mewn nawr. Mewn i'r ffwrn wedyn ni am rhyw 20 munud nes bod e wedi setio. A rhyw 2 wi i hanner peint dwi'n bystod yn defnyddio i wneud unrhyw fath o rhywbeth gyda cwstard. Rhoi fe mewn yn tin fel hyn, a wedyn ni defnyddio dŵr berwedig. So mae hwn mewn dish o bain marie. Dyna'r term Ffrangeg amdano hwn. Mae fe'n helpu stopio'r cymysg i cyrglo. A wedyn ni, mae hwn fi'n mi adael ar ben y ffwrn nes bod ni'n barod. Reit. Symud ymlaen. A gyda fi fan hyn nawr, torch dwi'n mynd i paratoi ar eich cyfer. Torch yn defnyddio selsig cocktail a bacwn hefyd, a streaky bacon. Felly, dwi wedi dechrau, a dyna beth dwi'n gwneud.
yw defnyddio y streaky bacon fel hyn, rhoi fe ar y bwrdd, defnyddio ceben cylledd torri, a wedyn ni stretcho'r bacwn. Dwi wedi dechrau, stretcho fe fel yna, a wedyn ni defnyddio siswrn, a dechrau rolio, fel bod chi'n rhoi fe ar y selsig. A wedyn mae hwnna'n mynd rhoi blas bach ychwanegol i'r roliau yma. Felly hwnna nesa, yn arall. Rhoi hwnna fyna. Felly dyma beth fi wedi dechrau. A dyma dwi'n defnyddio wy wedi cymysgu. Defnyddio brwsh past. A wedyn ni rhoi ychydig o hwn ar bob sgwarin o ryw 2 fodfedd yr un. Gallech chi ddefnyddio selsig mawr os chi am, ond dwi wedi mynd am y cocktail, a gewch chi weld pam yn y funud. Achos mae rhaid i chi feddwl, os chi moyn creu torch, mae rhaid i fe i bito mewn yn y trei cywir. Felly, rhoi'r selsig mewn, a rhoi fe fel yna mewn, fel chi'n gallu gweld a wedyn ni just rhoi nhw mewn cylch fel hyn. A bydd hwn yn mynd mewn i ffwrn gwres tua 180 Celsius am ryw 20 i 15 munud. Byddwn ni ddim yn defnyddio selsig tew achos mae'n ni hala gormod amser i goginio. Felly, rai bach tenau dwi'n meddwl yw'r gorau. Chi'n gweld yn dod nawr fel effaith y torch. Dwy fach arall ten. Right. So just symud nhw mas tyma bach. Gofyn bod nhw'n dod at ei gilydd fel hyn. Right. A trial creu y dorch gyda'n llyged bach chi. Reit, mae yna un sgwarni bach ar ôl, a mae gyda fi y selsig hyn. Felly, jyst mi rolio hwnna mewn. Iawn, a wedyn ni sglino gyda ychydig o rwy. A wedyn ni, dwi'n mynd i ddefnyddio sesame seeds ar ei ben. Gallech chi ddefnyddio poppy seeds neu llwch chi adael yn blaen, ond mae angen wy arno fi i rhoi'r sglein erbyn y diwedd. O hwn y ffordd bach gwahanol i weini mewn parti neu fel plant felly, wneud e bach mwy diddorol. Right. Iawn, ni'n credu bod pob un wedi cael y sglein. Felly dyma fi wedi sgleinio pob un o'r rhain, a dwi nawr yn mynd i ddefnyddio'r hadau sesame yma a rhoi nhw ar ei ben. Dwi wedi defnyddio hefyd toes puff, y puff pastry wedi prynu, un sydd wedi cael ei rylio allan. Gallwch chi ddefnyddio toes cyffredin, y short crust, neu fel oedd amser yn breng, neu mae'n dibynnu ar eich amser, gallwch chi fynd mas a jyst wneud fel dwi wedi wneud, prynu'r puff pastry. Felly, mewn â fe'r ffwrn de. Nawr fel nes i sôn y gynharach i chi, ni'n dangosesu patau cyw iar. Wel, mae hwn, y cwneusion i gyd wedi cael ei baratoi ar eich cyfer.
Felly, na gyd sydd gyda fi wneud, dwi'n defnyddio tua hanner pound o pork belly slices, ond dwi wedi torri nhw yn fan, wedi cael gwared tipyn bach o'r blaster fel chi'n gallu gweld, rhoi fe mewn i'r sosban. Y saith hyn dwi wedi defnyddio ers o'n i'n coleg dros 20 mlynedd yn ôl. Afi cywiad, felly mae tua pound o afi mewn fyna. Dwi wedi defnyddio shalotsen fach a wedi falu, ond dwi ddim i fan achos mae'n mynd i goginio lawr. Wedyn mae gyda fi gwin coch, tua quarter peint yn mynd mewn. Eto mae'r pate hyn sy'n cyfoethog. Brandy, 2 lwyed o brandy mewn. A dwi'n defnyddio herbiau cymysg. Mae hynna felly. A mae garlleg gyda fi. Aid un tip bach ynglyn â'r garlleg, ond dwi'n mynd i rhoi hwn ar y gwres yn munud. Gyda'r garlleg, amser chi'n tynnu y croen i ffwrdd, os dorrwch chi fe'n hanner, mae yna bisiau bach yn y canol fyna, y côr maen nhw ei alw e, a mae nifer o'r cygyddion yn tynnu hwnna allan, fel chi'n gweld, achos hwnna sydd yn cadw'ch ceg chi gyda blas y garlleg yn ystod y dydd. Felly dwi wedi gweld, ges i ddysgu hwnna yn coleg blynydde yn ôl, chi'n gweld y darn bach arall fyna, darn bach sydd mae bach mwy tywyll, defnyddio'ch gilleth bach a chi'n gweld beth fi'n tynnu mas. So mae hwnna'n cael tynnu. Rhyw un ewyn o arlleg mawr neu rhyw 2 fach. Mae fatha ffidlu. Wedyn ni trio rhoi hwn mewn. Mae'r hifen mewn ar y diwedd. Goginio fe fan hyn am tua hanner awr. Mae'n dibynnu hollol pwy mor fan chi wedi torri eich cig. Mewn hwnna, clawn yr ei ben. A wedyn ni dod lan â fe'r berw a wedyn cydferfu fe nes bod e wedi goginio trwyddo. Dwi'n nawr yn mynd i orffen y patau trwy ddefnyddio y prosesu bwyd hyn. A dyma'r patau ar hyn o bryd, i chi cael ei weld. Yn edrych eitha tywyll, ond dwi'n mynd i ychwanegu nawr yr hifen dwbl i wneud e'n fwy cyfoethog, a mae hwnna'n mynd i setio yn iawn yn yr oergell. Felly, llwy amdani de. Prosesu'r bwyd, bydd rhaid i hwnna cael llygol mewn. Bowlen fan hyn i derbyn, achos bydd rhaid i wneud e mewn i 2 neu 3 cymysg. Felly mewn â hwn. Cofiwch amser chi'n palu'r beth ddim. Cofiwch bod chi'n rhoi top arno, achos mae'n gallu tasgu nôl. Mae'n dibynnu chi gallu prynu patydd sydd yn feddal iawn, neu chi'n gallu prynu fe bach mwy bras. Ond dwi'n mynd i wneud un fi, felly ti'n bach fwy feddal na hyn eto. Reit. Tynnu'r canol mas am eiliad. Dwi ddim wedi ychwanegu halen a pibr i hwn. Cofio bod yna halen yn beli y porc, yn bola'r porc yn ei ddweud, ond falle byddai'n cael tyma bach o blas i fe, os byddai'n blasu, os bydd angen tyma bach, fel lle byddai'n halen nawr. Mewn ar rhan ola. Beth wedi goginio yn iawn. Ond fel wedes i, mae'n dibynnu pwy mor fras neu fan chi'n torri'ch y bola'r porc.
falle bod angen bach fwy amser na fe goginio. Felly dyma fi eto bach o sŵn. Mae hwnna'n barod. Reit, defnyddio'r spatula'r plastig yma, mae fe mor rhwydd. Rhwyddach na defnyddio llwy, dwi'n meddwl. Byddwch yn ofalus ar hyn, achos mae'r cyllid eitha siarp. A wedyn, mewn ar rhan ola o hwn. Rhoi gymysg da i hwn, cyn rhoi fe mewn i'r potiau bach. A wedyn rhoi yn yr oergell am 2-2 awr. Ond mae e'n rhywi yn reit da. Felly bod ei weld eitha feddal ar hyn o bryd, ond fel wedes i, mae'r hufen dwbl ynddo fe, bydd hwnna yn caledu. Felly, dyma fi'n blasu. Fi ddim yn mynd o ychwanegu dim halen, achos fi'n credu bod e'n iawn. Berffaith i fi. Edrych ymlaen i blasu fe'n ysmlaen. Felly, mae angen llwy arno fi. A rhoi fe mewn i potiau bach. Mae gyda fi peth Baileys fan hyn wedyn ni, sydd gyda fi yn yr ardd. Dych chi'n mynd bita ar hyn, ond maen nhw'n rhoi lot o flas, chi'n gallu defnyddio nhw i ddyrno, golchi nhw, sachu nhw, a wedyn ni, fel welsoch chi draw fyna, a o'n i wedi addurno nhw gyda deilen bach fel hyn. So mae'n rhoi pot bach. Rhoi pot bach gyda fi. Dechreuai fel hyn dyn ni'n credu. Mae'n llai o seis. A mae gyda fi pot bach, fi yn lico'r cynner jars bach hyn, ond eitha posh felly. So allwn ni rhoi twy bach mewn fyna i ddechrau. Bod digon mewn fyna. I gadw hwnna ffres wedyn ni, bydd ddim yn gwybod os chi'n ymwybodol, bydde hynny yn rhoi clarified butter ar ei ben. Fel fi wedi paratoi'n barod. Dyna beth mae eisiau gwneud yw torri menyn, a wedyn ni mae angen defnyddio llwyo fe fyny. Tynnu'r llwy top a rhoi ar ei ben. Mae hwnna'n preserfo fe. A wedyn ni allwch chi rhoi fe yn yr hewlgell hefyd. A mae fe'n cadw fe am ryw 4-5 diwrnod yn yr oergell. Rwyddach chi ddefnyddio spatula. Gael bob darn allan. A rwy'n gyda 5 pot bach fan hyn. Felly os nag ych chi eisiau gwneud cymaint, allwch chi torri'r saith lawr, neu wneud gymaint o hyn, neu fwy, mae'n angen chi, a dyfynnu faint sydd yn eich teulu. Iawn. Wedyn, dwi yn mynd i rhoi Baileys arno. A mi doddau peth menyn, fel ych chi cael gweld fi'n wneud y gorffen. Dwi wedi toddi menyn fan hyn, a dwi am nawr i ddangos i chi y clarified butter, neu'r menyn clir, defnyddio llwy fawr, a jyst tynnu'r, mynd ar llwyed dros ben y pate. Bod yn ofalus, wneud yn araf. Gallwch chi bwyta hwn, os ych chi yn bwyta'r pate, a chi yn cael nhw yn gwesti ti bwyta. Mae fe'n iawn i bwyta, does dim eisiau rhagor o felyn arno chi, ar yr tost melba neu y rowlen. A'n eich mynd neges, y lliw hefyd, mae fe'n lliw weddol cyfoethog. Jyst digon i cuddio'r pate fi eisiau. Sim eisiau lot fwy na yna o gwbl. Chi'n gweld pwy mor glir mae'r menyn wedi dod. A dwi yn hoffi defnyddio'r Baileys. Fe'n gorffen gyda'r wrth y llygad. Iawn. Felly, y gacen sy'n nesaf.
Nôl atoch chi am bach tegwyn tra bod fi'n sortio'r ail ffilm allan I chi. Wel, am ddifyr iawn. Dwi wastad yn edmygu Doreen, mae gegin I mor daclus. A fwy na hynny, mae'n gwybod ble mae popeth. Os oes angen llwy fach, llwy fawr, mae pob peth, fi'n gwybod lle I popeth a popeth yn ei le, ydych chi, os e Doreen? Mae dipyn o offer gyda fi yn y gegin os llwch chi ofyn i'r gŵr. Dwi yn gwybod le mae popeth. Dwi'n prynu lot yr un y blynydde mas o Lakeland. Reit. A na beth fi'n gweld sy'n dda uwchben y ffwrn mae gyda fi rhyw fath o biben metal am fyna fi'n dyla'r llwyau a llwyau mowr I gyd. So, mae pawb, os ni'n gwynio, bydde ystafell gwynio gyda fi felly ar peiriant a popeth arall fel yng Ngwar hyn a Janet, gwynydde sy'n fi. So, gyda fi mae'r gegin, ond gyda hi mae'r ystafell gwynydde gwynio. Odi, mae'n bwysig, mae bach o bopeth gyda fi. Ac o ran y prosesydd bwyd wedyn, te Doreen, pwy mor aml byddech chi'n defnyddio'r prosesydd bwyd yn fwy neu chi'n dal y licio neud peth â llaw? Na, fi'n defnyddio'r prosesydd bwyd I malu bara bob tro. Os dwi'n mwyn gwneud crwmbl, dwi'n defnyddio'r prosesydd bwyd ar gyfer y crwmbl. A os dwi'n gwneud toes fel y shortcrust, dwi'n defnyddio'r hwnnw hefyd a chwnegu'r dŵr yn araf. O bydden ni ar goll heb y prosesydd bwyd, amser rhaid hwnna I ben, bydd yn arall gyda fi. Rhaid ysgol un gyda'r gŵr. Na, fi'n defnyddio hwnna yn dipyn bach. Fi'n beth ar gweinyddes os ydy'r peiriant gwynio'n dod I ben, mae rhaid cael ei newid yn oes ewer I teg. Os, ond mae fi'n credu bod hwnna gyda fi ers dros 10 ar 20 o blynydde. Oes bach. So, a wedi gorfod cael partiau newydd neu mae'r un partiau'n dal yn mynd? Yr un part. Sa'n gwybod pwy mae'r siarp mae'r cyllid, felly mae dal digon siarp, ond mae gyda fi ers dros 10 mlynedd ar 20. Mae hwnna'n fendigedig yn ydy. Amlwg yn edrych ar ôl eich teclynnau hefyd felly, Doreen. Wel, fi'n trial, ond fi'n lwcus bod gegin fawr gyda fi, a mae breakfast bar mowr, so mae lle gyda fi. Ond mae gwaith clynhau wedyn ni, mae tŷ yn fawr, so mae gwaith clynhau gyda fi, ond fi'n gweld dwst yn setlo yn bellwaith. Ond oedd e'n ddiddorol iawn, chymod mae pobl yn mynd o amgylch cartrefi, mae rhyw raglen sydd wedi bod ar Esbydwreca, digwydd piciad mewn a mas. A o'n nhw'n tŷ yng Ngharad Mair, cwpl o flynyddoedd nôl nawr, a mi oedd gegin enfawr gyda'i. A dim byd o gwbl yn golwg, o dim byd ar y top. Wel, chi'n cael gwaith gweld top gegin ti ni, gegin mach sy'n mawnt. A fynodd y cynhyrchydd iddi, wel yng Ngharad, oeddi'r gegin wystad fan hyn, na, ni wedi bod wythnos gyfan o stwpo pethau mewn cwpyrthau cyn bod chi'n dod. Mae fi'n beth o barfi, bod gegin fi, mae popeth oedd i'r lle yn bethwaith, a mae barfi fysa'n gweud, mae wedi bod yn working kitchen, Doreen. So, mae fi'n gweud lot o wirionedd wedyn. O, di. Dwi'n mynd I trial to nawr, sa'n gwybod pam oedd e ddim wedi digwydd y tro cyntaf, ond bwysedd yn groes I ni. Mae'r dorch selsig hyn wedi dod allan o'r ffwrn, rhyw 5 munud yn ôl, a dwi wedi rhoi fe ar y pren, y bwrdd cylch, a wedyn ni saws coch gyda fi fan hyn, achos mae pob plentyn yn offi saws coch. A wedyn ni, maen nhw'n amser chi'n gweini hwn, felly mae'r plant yn gallu just tynnu un allan a wedyn ni rhoi fe yn y saws coch os maen nhw am. Felly dyna un syniad bach, o'n i'n meddwl, rhywbeth bach gwahanol I ddangos chi. Dwi hefyd wedi tynnu mas o'r ffwrn ar y pwdyn hyn fel chi'n gweld. A dwi am rhoi chydig o sglein nawr ar ben y 4 byn. Felly dwi wedi toddi neu twymo tyma bach o jam bricyll. Dwi'n just mynd rhoi tyma bach ar ben bob un, cadw fe'n feddal. A fel chi'n gweld, mae'n rhoi sglein bach hyfryd. Mae hwn yn mynd I flasru, dwi'n siŵr, eitha cyfoethog gyda'r Baileys a'r siocledi bach a'r hufen. A mae hwn mi weini digon I falle 5 neu 6, mae'n dibynnu. Os mae dynion chi'n rhoi bwyd, mae eisiau gewch chi ddim 5 neu 6, falle rhyw 4. Ond dwi'n meddwl bod hwnna nawr ar ran y golygfa'n edrych yn well.
Reit, mae hwnna nawr yn mynd i cael rhoi draw ar y bwrdd gyda'r bwydydd eraill, a wedyn dwi'n mynd i orffen gyda gwneud cacen bach syml eto i chi. Dyma fi nawr yn gwneud y gacen Pasg i chi, y syml cake, a dwi wedi defnyddio rysait Delia Smith, a dwi wedi addasu 1 neu 2 o'r cynwysion. Felly ddechrau, a mae hon yn syml iawn, rhydyllu y blawd mewn, i'r bowlen fawr, a hefyd rhydyllu y bwdwr codi a'r mixed spice mewn hwnna hefyd. Hwnna. Mewn ar menyn. A mae rhaid bod y menyn yn feddal. Felly mae hwn wedi bod mas gyda dros nos. Mewn hwnna. Y siwgr brown gole. Hwnna'n feddal yn iawn. Mae gyda fi fan hyn croen oren a lemon wedi gymysgu, rhoi'r blas. A wedyn mae yna 3 ôl yn mynd mewn. A dwi'n mynd i ddefnyddio wedyn y peiriant trydan fan hyn i ddechrau gymysgu fe. Mewn â hwnna. A gyda fi 1 wy gwyn dros ben, felly mae hwnna wedi mynd mewn hefyd. A byddai yn ychwanegu y gweddill ar ôl i fi rhoi 1 cymysg fan hyn. Felly, gysgu hwn lan y dda, am ryw funud. Hwnna'n barod. A wedyn ni, dwi am mynd i ddefnyddio naw. Dwi'n siŵr bod nifer o chi'n neud yr un peth. Felly mae gyda fi fan hyn, mincemeat cartre. Nes i hwn amser Nadolig. A oedd gyda fi pot dros ben, a mae hwnna'n mynd mewn. A dych chi ddim yn rhoi falle mincemeat mewn lot o'r gacennau, ond mae yn yr rysait fach hyn. Ffrwythau cymysg sych. Cnau a monau cyfan wedi tostio a wedi malu. Mewn na hwnna hefyd. A yn lle defnyddio falle mixed peel, dwi wedi defnyddio 2 ounce o'r ceirios. Wedi golchi dan dŵr o'r, wedi torri lan a rhoi mewn blawd. Felly, mewn yn law. A bydd gyda fi wedyn ni marzipan fan hyn, felly mae'n mynd edrych cweit fel marzipan, ond i'n cartre dwi wedi wneud ddo, a o'n i'n gorfod torri fan lan i ddarnau 1 modfedd. Felly mae gyda fi fyna bron hanner pown, a da'n rhoi hwnna yn y gymysg wedyn ni ar y diwedd, ar ôl fi rhoi 1 cymysgedd da gyda'i gilydd fan hyn, fel ych chi'n gallu gweld. Reit, fi'n credu bod hwnna'n edrych yn weddol. A wedyn ni, mewn â hwn, fi'n just checio nawr, bod nhw'n gweld dim byd arall i rhoi mewn. A cymysgu fe'n law. A wedyn ni, mae gyda fi'r tin fan hyn, 8 modfedd. Gallwch chi ddefnyddio un sgwar neu yr un cylch fel sydd gyda fi fan hyn. Cymysgu hwn nawr yn dda, a wedyn ni rhoi fe mewn yn y tin. Bydd hwnna'n mynd mewn i'r ffwrn wedyn ni am tua 2 awr a hanner. Felly dyma'r cymysg. Dwi wedi rhoi papur gwrthsain tu fewn, a wedyn ni'n rhoi y bach yn y tro. A wedyn ni, neu siŵr bod chi'n gwasgu'r lawr i'r corneli fel hyn. Fel arfer, mae'r cacennau Pasg chi yn defnyddio falle hanner y cymysg mewn yn y tin i ddechrau, wedyn rhoi 1 hair neu layer o marzipan a wedyn ni cymysg arall ar ei ben. Ond mae hwn yn rhywbeth bach gwahanol. Fi'n edrych mlaen nawr i torri'r gacen a
gweld beth yw ei fel tu fewn gyda'r ansawdd. Felly dyma ni, dyma'r cacen yn barod ten. Rwydd iawn, fwy amser wedi mynd i bwyso'r cynwysion na beth fi wedi wneud i gymysgu fe. Felly, mae rhaid i fi olchi'n law i nesaf. Dyma ni den, fel arfer, os oes chi'n rhoi cacen cyfoethog yn y ffwrn fel hyn, mae angen rhoi rhywbeth o'i ymyl e. Yn lle defnyddio'r papur gwrthsain eto, dwi wedi prynu fel belt yw e o Lakeland. Mae yna siop i gael yn Trostre, a mae hwn yn gallu ffito unrhyw seis 10, 7 i 9 modfedd. Dwi wedi rhoi fe mewn yn dŵr oer i ddechrau, a wedyn bydd yn sychu yn y ffwrn am yr amser. A mae hwn gyda fi falle rhyw 3-4 blynedd, a dwi'n cadw defnyddio fe, a wedyn hytrach na bod ar y top yn mynd rhy brown, dwi'n defnyddio wedyn papur gwrthsain eto a twll bach yn ei chanol fel bod e'n goginio yn araf. Mewn i'r ffwrn wedyn. A rhoi'r cloc arno. A nôl i chi, Tegwen. A Doreen. Helo. Rwy'n ni aros nawr nes fod y deisyn yn coginio. Wel, Doreen, oedd hwnna'n wych i weld. Felly, o'ch chi wedi sôn yn gynt bod chi wedi prynu ambell i declyn o Lakeland dros y blynyddoedd. Dwi eriod wedi gweld un o'r beltiau yna. Os rwy'n arall wedi gweld un o'r beltiau yna? O'n i ddim tan bod fi'n recordo Doreen, a mae wedi rhoi un yn anrheg i fi, Tegwen. Wel. A Jane yn cael un. Sa'ch amser nadolig, mae rhyw ffwdan mawr torri papur brown a rhoi hwnnw tu allan a rhyw gortyn yn dala fe. Felly mae hwnna falle'n... O gwmpas tarth Victoria Sandwich dwi wedi bod yn gwneud allan i'r hyn i fy nhw. Ie. Os mae'n help. Syniad da iawn defnyddio hwnna, mae rhaid gweud. O'n i arfer defnyddio, chymod yr amlenni A4, a plygu nhw'n hanner a rhoi hwnnw rownd. Trach na'r gris papur arall, achos mae fe mwy tew, ond hwnna fi yn defnyddio i'r belt fel mae'n cael ei alw. Wedyn neu bum pint yw e. Bydd mae'n gwybod chi'n gallu gweld. Ie, dwi'n meddwl gwneud chi'n fwy. O, nawr te, Menna, cwestiwn da. Diolch, o'n i'n mynd i ofyn os unrhyw un y cwestiynau. Menna wedi gofyn cwestiwn yn sydd. Be yw union gynhwysion y gacen simnel ni'n sôn am fan hyn nawr? Reit, fi'n credu bod... Wel, mae stori sain... Ni wedi gwneud yr researchau Tegwen i chi. Odi, fel y geith Doreen weid nawr, a wedyn gallu pobl gael copi o'r researchau wedyn. Small copi gyda fi nawr, ond mae fe mewn llyfr, os ewch chi ar Google search a mewn i llyfr gofyn am simnel cake Delia Smith, dawe lan yn y Google search. A beth mae Angharad a Hazel wedi paratoi yw'r fersiwn digidol o'r llyfr, felly mae pawb sydd wedi cofrestru ar Tocyn Cymru, newn ni e-bostio copi ymlaen i chi ddechrau'r wythnos os ydy hynny'n iawn. Nawr te, Ann Fawn wedi rhoi neges, mae offer Lakeland yn arbennig o dda, a maen nhw'n rhoi gwarant am sawl blwyddyn, felly mae hwnna'n werth i gofio. Sorry. Gormod o botymau ar y sgrin. Lawy gormod. Os rhywun arall a cwestiwn, croeso chi ddad fideo yn miwt. A'ch bwtwm a'ch miwt, neu ysgrifennu yn y chat. Mae yna ddarn o ffilm i ddod, Tegwen, felly... Oes. Mae teclyn fan hyn, bydd mae'n gwybod ych chi gweld e, blow torch yw e, fi'n bach twt eto, mae fe gyda fi sawl blwyddyn o Lakeland, hwnna ni'n defnyddio i rhoi'r lliw ar ben y gacen simnel. Chi'n aill yn rhoi fe dan y grill, ond o'n i wedi brwsio'r marzipan a'r pele bach gyda wy gynta, wy ereg iwc, a rwy melyn, a wedyn ni, o'n i'n defnyddio'r blow torch i fynd ar benne. Gwmwys yr un ffordd yn dechrau creme brulee. A fi'n siŵr bod y bab di Tegwen nawr, mae fe'n neud catering, yn dwi? Wedi. Mae fe'n dysgu lot o bethau, sgiliau bach hyn nawr.
Ond mae hwn yn declyn bach fi'n defnyddio o dro i dro. Yn ddiddorol iawn, oedd cangen Merched Fawr Aberystwyth lan yn Aberista nos lun sy'n newydd fod, a dyna oedd y tiwtor yn dangos pa mor bwysig oedd blowtorch a gweud maen nhw ar gael mor had y 4-5 pint dyrnod hyn. Ond oedd e wedi bod yn brown o oren, wedi pilio oren, a wedyn er mwyn cael y lliw hyfryd ar di allan y croen oren cyn i weini fe ar y pryd. Felly yn ddiddorol iawn bod e wedi cael ei defnyddio wythnos yma yn barod wedyn. Fi'n siŵr bydd rhagor yr offer yn tu chi cyn bod hir. Un o'r cwestiynau sydd wedi dod fan hyn, pa dymheredd sydd angen i'r pwdin buns y grog os gwedwch yn dda? 325, 325. Wyt ti gan 60, ife Doreen nes i gysgu? Ie, 150. Mae'n dibynnu ar y ffwrn chi. Bydd ni'n rhoi fe ar y top, bydd ni'n rhoi fe yn y canol, ond rhoi fe mewn dish o ddŵr hefyd, fel o'ch chi'n gweld fi. Mae fe gwmwys rhywun peth a wneud pwdin bar y menyn, bread and butter pudding, jyst bod fi wedi defnyddio'r buns groig, na'r unig gwyniaeth yw e. A os chi'n moyn defnyddio hife neu hanner a hanner, chymod, chi lle addasu'r y seitiau mor rhwydd. Cwestiwn da rwy'n arall? Gai ofyn, yn ble dditsoch chi ydych chi'n gallu prynu yr belt sy'n rhoi rownd y tin? Lakeland. Yn Lakeland. Lakeland, o reit, ie. Iawn, diolch yn fawr. Ond chymod, chi gallu mynd ar y wefan Lakeland hefyd, chymod, a chi lle edrych trwyddo i offerynnau nhw i gyd. Fi ddim wedi gweld unman arall, ond nes i archebu 2 nawr yn ddiweddar i ni Jane, neu falle Ruth glyn i weid, a i ni Hazel. Edrych yn syniad da i gael Ond i'n glis, fi lico fe, ty beth. Reit, mae sialens i pwy sy'n dda am gwybod y gwahaniaeth. O ran nwy, pwy wres i angen ar y nwy? Os ydy'n 160 yn y ffwrn, faint fydde gwres y nwy wedyn? Chi'n gofyn i fi neu rhywun arall? Gofyn i unrhyw un sydd am wneud y conversions mas. Oce. A rwy'n wedi codi'n edrych yn gyda. Dewn ni nôl atoch chi fo'r ateb yna. Cwestiwn arall wedi dod, reit, nawr te dalwch arno. Gan fy mod wedi cael trafferth dod fewn heno, a fydd modd bydd yr receipts i gyd yn dod, a beth sy'n dda i weid erbyn ganol wythnos nesaf, bydd ffilm heno hefyd ar gael i unrhyw wylio. So chi wedi cael nifer o ymddeiriadau, mae sawl cangen yn digwydd bod yn cwrdd heno, y digwyddiadau cymunedol ymlaen heno, felly mi fydd y sesiwn yma ar gael hefyd. A unrhyw un sydd wedi cofrestru ddod, byddwn ni'n danfon y llyfr eseiti ymlaen atoch chi, neu bydd modd i chi i gael wrthon ni yn y swyddfa hefyd. Ond ych chi'n barod i fi rannu'r sgrin unwaith eto? Wel, pam lai, a gyfyn ni gwpl o gwestiynau ar y diwedd wedyn hefyd, falle. Diolch. Fi'n symud mlaen nawr i baratoi rhywbeth melys ar eich gyfer chi. A falle gewch chi syniadau gyda gwneud torch melys, gyda merangs, gallwch chi wneud rhai cartre os chi am. A wedyn ni, dwi'n mynd llanw'r wyau Pasg. Os bydd gormod o gynwysion gyda fi, byddai'n defnyddio falle pot bach arbennig fel hyn, i roi hwnna fel pwdin bach ychwanegol. Ond mae gyda fi fan hyn chydig o siocled dros ben dwi eisiau toddi a jyst rhyw mymryn bach o ddŵr ar y gwaelod fel bod y bowlen ddim yn twtio'r y dŵr. Rhoi hwn arno, wedi doddi ar gwres isel. A wedyn ni symud mlaen i'r cynhwysion. Mae hwn, does dim angen goginio fe o gwbl. Dwi'n defnyddio y condensed milk, hufen dwbl, lemon a chydig o caws meddal y braster llawn. Felly os dechreuai gyda hufen dwbl mewn i'r bowlen, dwi'n mynd i chwipio hwn jyst am ryw 2 funud nes bod yn dod yn feddal. Fi ddim eisiau gorchwipio fe, so falle bydd yna bach o sŵn.
gobeithio bod yn barod. Iawn. Mewn gyda'r caws, llawn braster mwyn i fe cael setio. Mae amrywiaeth o reseitiau i gael ar gyfer rhywbeth fel hyn. Felly, os ydych chi'n gyda chi barod, wel, bydde hwnnw'n gweithio llawn o hwyl. Hwna. Wedyn mewn yr condensed milk, mae'n rhaid i chi ddefnyddio'r tin fel hyn. Ond ni'n meddwl hefyd, gallech chi fod yn defnyddio y tin condensed caramel os ydych chi am blas y caramel hytrach na defnyddio'r un plaen. Chi'n lle addasu'r rysait fel hyn, digon rhwydd. Croen 3 lemon, mynd mewn. Nysgu. Reit, symud ymlaen i hwn. Mae hwn eitha meddwl ar hyn o bryd, ond na beth sy'n mynd i setio hwn, fydd sydd lemon. A dyna pam dwi ddim wedi rhoi fe mewn nawr ys bod y buned ola. Achos yr asid mewn fan hyn, byddwch chi'n gallu gweld hwn nawr yn tywau. Eitha cnoi. A rhoi fe wedyn yn yr oergell ar ôl llenwi'r wyau bach am 2-3 awr cyn y bwyta. Mae'n feddwl neis, ond mae'r sydd y lemon wedi tywau tipyn bach fel chi'n gallu gweld. Right. Os ai o'r llwy deg wrsi. Digon neis. Yn dwi'n glasur lemon o bendant. Ond wedyn, mi'n rhoi hwn mewn yn y bag gyda y nosl seren unrhyw beth chi am neu nosl plaen. A'r bagiau hyn sy'n cael ei beithio, chi wedi prynu'r hyn mewn unrhyw siop cogydd digon hwyr. Gwneud hynna i ddechrau. Achos mae'r angsen, does dim lot o lenwad yn mynd i mewn i'r rhain, felly dyma chydig fyna. Byddai hwnna'n gosach ato fi. Ydy gofyn yna. Wedyn ni y rwyau bach siocled hyn. Jyst rhoi y bach yn bob un. Rwyau llenwi'r bag eto gyda'r cymysg. Llenwi hwnna eto. Bach ar ôl fan hyn gyda fi llanw, wedyn ni llanw'r wyau bach hyn. Ac yn rhoi rhain yn yr oergell nes ymlaen. A fi'n credu bod rhain yn seis bach twt. Eitha digon mewn fyna dwi'n meddwl. Wedyn ni, meddwl o'n i wedyn, defnyddio o'r potiau bach hyn sydd wedi dod yn boblogaidd nawr. Chi'n gweld nhw, chi'n cael rhain wedi gweini fel pwdin yn rhain o'r llefydd. A hytrach na rhoi bisgedi falle wedi malu ar y gwaelod, mae gyda fi fan hyn yn lle i fwyta nhw yr after eights. So ti'n un bach mas, i falle dwy iddyr. Dwi'n mynd i rhoi un o'r after eights ar y gwaelod. Wedyn ni peipo peth o'r cymysg mewn hanner ffordd. Rhoi'n bach arall mewn. Bach o surprise yw hwn. Rhoi'n bach arall mewn eto. Bydd rhywun yn hwn. Fel yna.
Dwi ddim eisiau llenwi gormod o fe, achos dwi eisiau rhoi caiad lawr. Mae un bach arall gyda fi eto. Neu os nag oes after eights gyda chi, felly chi ddefnyddio bisgedi fel wedes i. Rhoi un bach ar y gwaelod. Ei bod mae bach mewn. Arall mewn. Un bach arall. Bach fwy o hufen ar ei ben. Dwi'n sioiau hwn mewn. Dwi'n mynd i ddyrno rhain nawr. Fyddi comio fyna. Reit, a nawr, os oes gyda chi'r plant neu'r wyron, nawr mae'r amser i nhw i helpu chi a cael bach o sport fan hyn, bach o hwyl. Cilleth siarp. Beth fi'n mynd i wneud gyda rhaid, fi ddim yn siŵr. Bach o mefus falle. Mefus, torri nhw bach mwy man mae eisiau fi wneud. Jyst yn rhoi'r lliw ynddo nhw. Llwch chi ddefnyddio mafon, llwch chi ddefnyddio mwyar, unrhyw beth sydd yn ei tymor. Ond achos mae'n adeg y Pasg, fi'n credu mae rhaid i fi ddefnyddio ychydig o'r wyau. Fi'n ddim yn mynd rhoi hwnna mewn, rhoi'r wy bach yn y canol. Mae gyda fi, beth arall lle rhoi mewn. Siocledi bach hyn. O na, hyn ddim moyn. Fyddwch chi rhoi lliw fel hyn. Temptation yw bod fi'n bwyta ambell un o'r rhain ar y ffordd. Ond, dwi wedi gwneud yn gorau i cadw rhai o'n nhw hefyd ar gyfer yr ardd ymwysfa. Mae gyda fi cwpl o Maltesers, dim Maltesers, Smarties hefyd i fi mewn. Unrhyw beth chi moyn. Lle ni rhoi bach o... lle mae nawr mor y seis. Mae'n buttons hyn. A wedyn ni llai just rhoi mymryn bach o sprinklers bach arno fe. A mae siocled gyda fi fan hyn. A wedyn bydde hwnna'n mynd mewn i'r oergell gyda fi. Iawn. A wedyn ni gyda'r rhain, gallai ddefnyddio... Beth gyda fi yma? Gallai ddefnyddio un o'r rhain. Jyst wyau bach Pasg yw'r rhain. A dewis lan i chi, llwch chi ddefnyddio unrhyw beth chi am i creu gwbl o amrywiadau fel hyn, fel chi'n gweld. Ond mae un o'r rhain felly'n cael ei weini i blentyn neu oedolyn, neu fel rhan o dri bwdyn. Rhoi mefus mewn, ond eisiau torri'r rhain cyddi, achos mae'n braidd yn fawr. Yn yr addurno, paratoi, mae'r amser yn mynd fel chi'n gallu gweld. Ond os chi'n hoffi wneud a bod plant gyda chi, wel, gadewch nhw wneud Rhywbeth bach coch, ystod yn rhoi lliw hyfryd. Oedd gyda fi rhagor o'r siocledi yma, ond mae'r wyr bach wedi bod lan a wedi bod yn y bocs gyda fi. Mae'n rhaid i cuddio rhai yn erbyn y diwedd. Smarties yn addas iawn i blant, fi'n meddwl. Dyn nhw ddim rhy galed. Mae eisiau rhywbeth bach. Maen nhw'n hoffi i ddechrau, a bod nhw'n fodlon bwyta. Felly bod rhain digon lliwgar fel maen nhw ar hyn o bryd a hon hefyd. Felly dyma'r wneud rhywun wedyn. Dwi wedi bod mas yn yr ardd, a mae gyda fi darn bach o thyme yn dod rhain.
yn gallu, chi ddim yn ei bita'r taim, ond gallwch chi ddefnyddio fe i weini, jyst i rhoi rhyw ansawdd bach ychwanegol. Does dim rhaid fel wedes i, ond gan bod gyda fi'r taim yn yr ardd. Mae'n rhoi rhywbeth bach mewn fel yna. Mae'r wyau pasg fel yna. Mi wna i ddyrno'r rhain falle, jyst gyda chydig o'r mefus fel hyn. Chydig o siocled eto. Rhai'r Smarties lan i gael lliw wrth nhw. Felly dyna. Yna wedi cael ei wneud. Chi'n cofio fi'n dweutho chi yn gynharach bod fi wedi toddi'r siocled a wedyn o'n i'n mynd i rhoi tymed bach ar ben y meringues a'r wyau pasg. Wel, dyma'r siocled wedi toddi, dwi wedi rhoi fe mewn yn y bag cyn gyda mymryn bach o twll ar y pen a jyst mynd i rhoi tymed bach felly fel hyn ar ben yr wyau. Sy'n rhaid wneud hyn, ond dwi'n just hoffi chwarae'n biti fan hyn, dyma bach. Does ddim eisiau defnyddio dim un math o nozzle fan hyn nawr. Gallwch chi roi dyma bach dros yr meringue nes hefyd. Ail toddes i hwn yn yr pop di ping. Just yma bach fel yna. Fi'n credu bod eisiau fi wneud twll bach fwy y seis, fi'n yn siŵr. Right, a wedyn ni, mae rhai bach fan hyn eto. Wedyn ni jyst rhoi'r rheina den, a mynd nôl eto hwn. Bydd yma'n mynd i wastraffu fe, fi'n jyst mynd i rhoi nhw dros y meringues. Hynny. A dyna rheina wedi gorffen. A dyma fi wedi dod i diwedd yr arddangosfa, a dyma'r pethau pasg sydd gyda fi yn tŷ ni am eleni, sef y meringues gyda'r wyau siocled a'r lemon cheesecake yn y llenwad a'r teim, y gacen pasg hefyd, y simnel cake, y nythau bach fan hyn allan o siocled wrth gwrs, a siocled tywyll a siocled gole gyda shredded wheat a Weetabix, y patei cywiar sydd gyda darn o'r tost melba nes i ddangos i chi llynedd. Y bisgedi bach twtyn gyda'r torro'r cwningen a'r cwrens wedyn ni ar y lliged a'r trwyn. A'r wyau bach hyn dwi wedi addurno hefyd wedi rhoi llenwad yr un peth ar meringues yn defnyddio siocled a mae'r cwningon bach yn ei chanol fyna. A wedyn dyma'r dorch gyda'r roliau selsig a'r bacwn streaky a jyst tynnu nhw i ffwrdd fel share and dip a'r saws tomato ac yn ola y pwdin hyn dwi wedi creu gyda'r sglein o'r jam bricyll. Felly mae yna waith bwyta yma a dwi'n edrych mlaen i cael blas yn wedig ar y gacen. Diolch. I byti starfo. O'n i'n mynd i weid yn gwmws yr un geiriau, mae'n siŵr bod chi gyd fel fi awch i fwyd nawr, bod fi wedi cael super cyflym cyn dod arno hwn. O'n i jyst yn sôn wrth y ddwy neu dair, oedd yma reit ar y cychwyn pan wnaethon ni agor. Ges i gnoc ar y drws fel o'n i ar fi'n cychwyn, a lawr y fi weld pwy oedd yn y drws. Cymydog newydd drws nesa, mae fe'n feddyg yn yr ysbyty, a wrth gwrs maen nhw wedi cychwyn Ramadan.
Felly, oedd wedi dod â 2 llon plated o fwyd sawrus a bwyd melys drawy'r tŷ. Felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn heno bod fi wedi cael bwyd i'r drws gan gymydog newydd. Nawr te, nôl, mae sawl neges fach wedi dod mewn. Diolch, pwy bynnag sydd wedi rhedeg yn syth i tseco gwres. 350 Fahrenheit yn 180 Celsius, nwy rhif 4. A wedyn Jane, pwy sydd wedi ateb hwnna nawr te? Janet oedd wedi hwnna, diolch Janet. Jane Hughes wedyn, mae'r belt coginio ar hyn o bryd yn 2.99 o Lakeland. Ond cofiwch, mae yna siope eraill ar gael, ond hwnna'n tip bach diddorol i glywed. Diolch yn fawr am syniadau'r ferchog at y Pasg, ac yn arbennig gweithgareddau coginio i wneud efo'r wirion. A dwi'n meddwl bod hwnna mor bwysig. Os ych chi'n dilyn curo'r corona'n coginio, fe welwch chi bod nifer o blant bach yn helpu i goginio. Nawr te agor yn negesio. Diolch yn fawr am syniadau hyfryd ar gyfer y Pasg, arbennig iawn diolch. Diolch yn fawr iawn am syniadau gwirion wrth i'n modd yn helpu mewn glir. Nawr te, mae sŵn rwy'n arno dyn ni yn siarad yn y cefndir yma. Na, popeth yn iawn. Oes rhywun arall efo cwestiwn i ofyn i Doreen? Chi fod yn rhywbeth yn ymwneud â coginio, fi'n siŵr yn gallu Doreen? Ie, gallu. Jyst o'r syniadau bach oedd fi wedi rhoi at eich ddant chi. Chymod, felly gewch chi well syniadau wrth edrych drwy'r lyfrau eraill fel chi moyn yn dyfewn. Dyna beth nes i benderfynu wneud ar eich cyfer. Pethau bach syml, pethau bach weddol rhad. A fel y patau, y Jane a Hazel, ond nhw wedi cael pryd o bwyd i, gaethon ni bach o barti ar y diwedd, fi'n credu'r tair o'n ni. Patau'n rhywbeth bach llwch i fita yn ystod y blwyddyn. Chymod, mae'n dibynnu beth yw'ch deiet chi, beth chi'n hoffi bwyta, ond dwi'n hoff iawn o patau fel snack bach. Nawr te, mae un cwestiwn fan hyn, odych chi'n defnyddio whipping cream o gwbl? Odw, fi yn. Fi yn defnyddio hwnna hefyd yn lle hufen dwbl yn ffaith. Dwi ddim yn splito. Bydden ni ddim yn defnyddio hufen single o gwbl, os nag yw'n rhoi fe falle mewn coffi, ond peidiwch a defnyddio fe i goginio, trwy feddwl nawr. Dwi ddim yn setio mewn cheesecake, dwi ddim yn setio mewn creme brulee, mae rhaid i chi ddefnyddio'r whipping neu'r dwbl, achos mae yna 18% o fraster yn hufen single, mae 35% o fraster yn hufen chwipio a 48% o fraster yn hufen dwbl. A wedyn ni mae'r clotted cream, na chi'n rhoi ben esgoniau, mae hwnna'n cynnwys 55% o fraster. So mae'r hufen, chymod, na'r gwyniaeth o fraster sydd yn yr 4 yna. Ond mae'r whipping cream yn iawn i ddefnyddio. Ond os chi moyn well set, bod y rhywbeth yn setio'n well, mae eisiau'r hufen dwbl. Wedyn Bethan Picton, mae nifer o negeseuon hyfryd, Bethan Picton, diolch Doreen, ti'n gwneud popeth i edrych mor hwyr. Ond cytuno Bethan bach. 100%. A fi'n cytuno. Caroline wedyn wedi rhoi, diolch yn fawr Doreen, atgofio melys am ein hamser gyda CFI Dyffryn Cothi a Dyffryn Tywi. Felly atgofion o dyddiau ffermwyr ifanc fyna. Beth yn atgofio ffermwyr ifanc? Fi'n siŵr bod nifer ohono ni wedi cael y cyfle i ddysgu rhywfaint am goginio ac yn y blaen gyda'r ffermwyr ifanc. Mae le da i gychwyn ar y siwrne ydy. Odi, pendant. Oes rhywun arall y cwestiwn i ofyn? Mae yna neges hyfryd wedi'n cyrraedd ni wrth o Jill yn ymddihiro bod hi wedi methu ymuno heno. Oedd Jill yn dechrau triniaeth newydd heddi, felly chydig yn hwyr yn cyrraedd adro'r ysbyty, ond yn danfon yn cofio'n cynesaf atoch i gyd. A Gaynor yr un fath, fel ych chi'n gwybod, yw Gaynor ddim yn
fawr o gwc na disgrifiad gaynor o'i hunan, ond mae hithe hefyd wedi bod yn moyn y gŵr allan o'r ysbyty ar ôl cael penlun newydd heddi. Felly mae'r ddwy'n ymddiheuro bod nhw wedi methu ymuno gyda ni heno. Ond gyda hynny, os unrhyw un arall efo cwestiwn i ofyn? Mae yna un surprise bach torri'r deisen. Torri'r deisen. Wel, cyn y diolchiadau te, newn ni draw Newn ni ddangos hwnnw. Gwych, diolch. O, dwli ar y gerddoriaeth na. O, chwarae teg, bendigedig. Llai gadael nai, mae popeth yn flasus tu hwnt. Nes i mwynhau popeth mas draw. A fi. Cwestiwn diddorol iawn wedi'n cyrraedd i fan hyn. Odych chi'n gallu rhewi pater? Odych yn bendant. Achos mae tywys i pot o'n i'n rhoi fel arddangosfa ar gyfer y sesiwn a tynnes i fe mas a fel chi'n gweld, o'n i wedi rhoi'r menyn arno fe yn barod. Ond yn bendant gallwch chi rhewi fe. Byddwn ni'n awgrymu felly am ryw fis, chymod, os ydych chi eisiau rhewi ambell i beth rhy hir, a mae hwnna'n atgoffa fi, mae gallai dynnu pot o bate mas heno nawr ar gyfer felly byrbryd bach fori, achos dwi adre a mae'r wyr bach gyda fi hefyd. Odych, mae hwnna'n tip bach i chi yn gallu rhewi'r pate. Gwych. Wel, Doreen, siwt mae diolch i chi, trwy ei diolch o galon i chi fi'n credu. Dwi yn eiddigeddus iawn bod Jane Morgan wedi cael darn mawr o'r gacen, a dwi'n siŵr bod Hazel wedi cael un hefyd. Oedd Gwen Jane yn gweud cyfrolau, wedyn ni fel ni yn tyfe. Ond na, diolch o galon, Doreen, wir yn gwerthfawrogi. Mae lot o waith yn mynd i baratoi bwyd, a mae y gwaith ffilmio sydd wedi cael ei wneud gan Hazel a Jane yn adlewyrchu hynny. A mor braf gweld y ffilm yn dod at ei gilydd a gweld y dechrau a'r diwedd mewn ffordd o greu'r creadigaethau yma. Os o syniadau gyda unrhyw un ohonoch chi, beth rixech chi weld fel Zoom? Ni'n trial cynnal o leia un sesiwn Zoom y mis o weithgareddau. Mis nesaf nawr byddwn ni'n mynd draw i'r Bala i siop ddillad a cael cyfle i gael yn tywys o amgylch siop ddillad yn y Bala. A wedyn, dewch eich syniadau, mae mor braf clywed eich syniadau chi, siaradwyr, diddanwyr, pwy bynnag sy'n apelio, awduron, cogyddion, gweiniadau wraig, pwy bynnag, dewch plis eich syniadau eto ni. Hazel, dwi'n casau gweld yn hunan yn fawr, dwi'n mynd wedi brwsio'n wallt ar ôl dwi'n getre heddi. Ond diolch o galon i chi gyd. Croeso chi aros nawr i gael sgwrs os ych chi'n dymuno. Ond diolch o galon, Doreen, a mawr o bitho, gewn ni sesiwn arall gan Doreen yn fuan iawn. Ni wedi bod 2 begwn y flwyddyn nawr, a byddai'n braf iawn cael sesiwn arall eto, ydych chi. Felly rhaid i Jane i ofyn yn neis fi, felly rhyw ddyrnod. Ond diolch i chi hefyd am rhoi cyfle i fi, a diolch am wrando, a gobeithio bod chi wedi mwynhau. Nes i mwynhau ar y dydd, mae Jane a Hazel, ni'n cael lot o hwyl o sport gyda'n gilydd, mae rhaid i weid, ddwy ffrind arbennig. Yeah. Da iawn.